Kalau model ko dak sanang ati ambo doh, Pandeka. Iyo, Tuan. Barani-baraninyo manolak lamaran ambo. Lah jaleh dek Pandeka kalau lamaran ditolak tu. Apo tu, Tuan? Sakitnyo tu di sini, Pandeka. Galak kalian! Iyo, Tuan. Mandapek kalian gini lo. Ampun, Tuan, ampun, Tuan. Ampunkan kami, Tuan. Lanjut perjalanan. Yo. Pandeka. Ayo, Pandeka. Dak tahu diuntuang Pandeka apo tu. Baa, Tuan? Mintak gaji naiak, awak dicemeh pulo. Indak, Tuan. Kilaf tadi tu, Tuan. Ko baa carito ko, Pandeka? Iyo, Tuan. Ko basimpang jalan mah. Iyo, iyo. Kiri apo kanan? Kanan. Kida, Tuan. Mano iyo, kiri apo kida? Kanan. Kida. Kalian ko lah iyo-iyo se lah. Iyo, Tuan. Ciek kanan, ciek kida, kiri, kida, samo tu nyo. Baapo Pandeka? Pandeka awak ka kida, Pandeka ka kanan. Awak ka kanan, Pandeka ka kida. Iyo, Pandeka tu nyo ndak saide awak. Kini baitulah, shoot kalian lah. Sia yang manang, itu kito turuik. Jadi, Tuan. Ai. Tu baa lah caro tu? Manang ambo, Tuan. Baa kalau Pandeka manang? Panggaleh nyo mah, Tuan. Inyo ciek, Tuan. Ha. Ambo limo. Oh, iyo dak? Kalau dikaroyok ciek lawan limo, ma manang, Tuan? Manang limo. Ah, manang ambo kan, Tuan. Berarti kama kito turuik? Ka kida, Tuan. Ka kida, iyolah. Awas kalau salah, yo. Iyo, Tuan. Ko iyo ko jalan ko mah. Iyo, Tuan, Tuan. Pasti dek ambo ko mah. Hei, awas! Hei! Ayam, Pandeka. Eh, alah, yo. Ambo lah cameh pulo. Tuan lai. Indak isi ayam doh, Tuan. Darah di dado, Tuan. Kulik rambutan ruponyo. Kulik rambutan. Ambo salah sangko cak ayam tadi. Kalau tapijak, lai lamak aunyo. Iyo, Tuan. Iyo, takajuik pasti. Iyo, makasih, Tuan. Ah, banyak je carito. Indak, Tuan. Ambo kicau apo tadi? Lah, terus jalan. Iyo, Tuan. Deh, panek raso mah, Pandeka. Iyo, Tuan. Duduaklah kito dulu. Karongkongan lah kariang lo, Tuan, ah. Undang lah arak sado, Tuan. Iyo, Tuan. Nah, itu doh. Pandeka masih? Iyo, Tuan. Pacik-pacik lah ambo dulu. Ayo. Panek bana rajo. Uruiklah, jadi, Tuan, Pandeka. Pandeka. Ondeh. Ah, sangat sanang yo. Batua, Pandeka. Apo, Tuan? Nah, iyo-iyo se lah. Tuan. Agak ka bawah, Tek. Oh, Tuan. Ih, sero bana. Kapalo iyo, Tuan? Eh, kapalo. Kapalo awak barani lo, Macik. Iyo, Tuan. Alah, mah. Tuan. Hah. Raso-rasonyo di muko tu, Tuan, ado lapau, Tuan. Ah, iyo, nak. Seandainyo diagiah aia ka untuak karongkong, kalau raso ka lamak lo, Tuan. Ah, dak baa doh. Itu doh. Iyo, Tuan. Kito cari lapau tu lah. Jadi, Tuan. Ah, iyo bana, Tuan. Ah, barangkek kito. Jadi, Tuan. Ah, itu ka lapaunyo, Tuan, ah. Ayo. Ah, itu lapau, Tuan. Lah, singgah kito situ dulu, Tuan. Ayo, Tuan. Balah. Rawi lo raso. Wah, segar nampak iko, Tuan. Panggia lah urang kadai tu. Tek! Oh, Tek! Oi, urang lapau. Oi. Ko sia lo ko? Eh, Sutan. Tahu Sutan tuanku Rajo Nan Panjang ka duduak. Baranjak! Capek! Oi. Oh, balamo-lamo. Iko ko, ko bawa ko. Kopi, kopi, kopi. Ah. Oh. Eh, mano lah urang lapau ko? Duduak, Tuan. Panggia lah, Pandeka. Tek. Duduak, Tuan. Oh, Tek. Oh. Iyo, Tuan. Ado apo, Tuan? Teh lua gokok tang. Ah, tu. Teh lua gokok tang tu. Ai, etek ko lai. Teh talua tigo, rokok sabatang. Ah, iyo, tunggu sabanta, Tuan. Ah, siap tu. Capek, Tek? Iyo. Ambo lah panek, ah. Ai, etek. Capek, Tek, Tek. Oh, tulang lah rangkik-rangkik, ah. Iyo, Tuan. Pandai lo Pandeka ko bagarah-garah, yo. Iyo, Tuan. Ah, tadi, tadi. Teh lua gokok tang. Oh, iyo. Baraja di apo? Di etan tu, ranah Bukik Pataunan. Tahu, Tuan? Oh, di sini. Ai, ketinggalan zaman, Tuan. Lamo nyo etek tu mah. Eh, ndak ado teh talua doh, Tuan. Ai, ba, apo, Tek? Kopinyo. Ai, onde. Asa lai kopinyo samanih etek, ah, bialah kopi tu di kami dah. Ado. Iyolah. Batua, Pandeka. Ambo ambiak neh, ha? Ah, jadi, tarimo kasih banyak, Tek. Yang manihnyo, Tek, yo. Jadi. Baa, Pandeka? Panjang lah, lihia ampek ambo mah. Manih bana etek tu, Tuan. Oi, ko kopi ndak PAK dek ko, Tuan. Eh, ka batambah jo Mak Siroi ka sudah tu, Pandeka. Kalian ko lai. Nan ambo se alun salasai urusan tu. Kalian nak batambuah lo. Salasai urusan ambo ko lu. Jadi, Tuan. Pandeka aja macam-macam nyo. Indak, Tuan. Tapi, ko galeh ambo alun salasai lai. Awak nak masuak lo samo. Yo, tapi baalah ka mangatokannyo, Tuan. Kok ati ko kanai yo ndak mamandang bulu doh, Tuan. Ai, Pandeka, berang Tuan. Ai, ko kopinyo, Tuan. Onde iyo bana, Tek. Onde. Ndak di Pandeka tu ah. Lesung pipit. Ah, tunggu sabanta ciek lai, Tuan. Jadi, Tek, bialah ambo tunggu. Pandeka. Ambo minum dulu. Jadi, Tuan. Ha, ko nyo kopi ciek lai, Tuan. Ah, Tuan. Angek, Tuan. Lai iyo cinta mambueknyo ko, Tek. Eh, labiah dari itu mah, Tuan. Kalau itu, Tuan, ah, nan ka indak di ambo. Andeh deh, Tek ko. Apo lai, Tuan? Ado nan kurang? Dah itu dah, Tek. Duduak lah, Tek. Duduak lah, Tek. Kiro-kiro. Turuinlah, Tek. Sanang lah atinyo. Ha, ado apo tu, Tuan? Eh, Tek. Takana di ambo, Tek. Apak Etek baparak gatah, yo? Andeh, baa kok tahu dek Tuan? Iyo, Tek. Baa ka indak pulo. Raso ditakiak-takiak ati. Ah, Tuan. Pandai bana Tuan ko mah. Malu ambo jadinyo. Yolah, ka balakang ambo dulu, Tuan. Eh, jadilah, Tek. Yolah, Tuan. Iyo. Ndak masuak ka Pandeka. Eh, baa lo Pandeka? Eh, bagi-bagi rayuan tu, kok indak sorang-sorang se? Ndak tahu, Pandeka, kalau cinta lah badabuak tu, iko kajadiannyo, Pandeka. Ko apo mangkilek-kilek ko, Pandeka? Apo? Ko. Oh, iko? Oi, gagah batu Pandeka ko lai. Iyo, iyo mah. Oh, iko cincin pusako ko, Pandeka. Tuan, tengok, Tuan. Lain lo. Ijan lamo-lamo bana caliak, Pandeka. Tuan. Iko ko batu warisan. Oi. Batu pusako. Iyo. Kiramaik batu ko, Tuan. Oh, baa kok sampai kiramaiknyo? Ndak picayo Tuan doh. Ko di dalamnyo ko ado gambar urang badoa di Tuan ko mah. Oh, ndak bisa. Gambar badoa, badoa. Iyo, Tuan. Nan sabana-bana lah, Pandeka. Iko batu kiramaik, ado ka indak dek Tuan? Ado gambar, eh? Ado urang badoa di dalam ko, Tuan. Caliak. Ah, dek Tuan mancaliak ko mah, mangko amuah ambo mambukak kan. Ah, caliak bana lah dek Tuan. Caliak-caliak, Tuan. Ado, Tuan. Ado, Tuan. Oh, ado. Cubo Pandeka caliak. Lai ado nampak, Pandeka? Wajah awak nan muncul di siko, eh, Tuan. Awak kan bakarajo ni, Pandeka mah. Iko batu batang aia. Ado urang badoa di dalam. Ndak ado doh. Batu batang aia, Pandeka, bao. Ma urang badoanyo? Alah sudah berarti itu, Tuan, ndak adonyo lai. Tadinyo sadang badoa di dalam. Pandeka. Kini dek nyo lah sudah, tantu ndak adonyo lai. Awak ni bagara-gara dek Pandeka ko. Takana dek ambo, Pandeka. Iyo, Tuan. Iyo, Tuan. Ambo lupo bawa kepiang. Ai, alah. Pandeka lai ado bawa? Dompet ambo tingga. Yo, ambo ndak lo ado doh, Tuan. Jadi baa caro? Baa caro nyo rancak lai, Tuan? Ko ndak bapitih. Ambo ndak bapitih. Tuan ndak bakepeng. Kito kabur sajolah. Jadi, Tuan, tapi baa caro nyo rancak, Tuan? Ah, beko kito suruah etek tu ka balakang baliak, kito panggia. Jadi. Itu kito kabur. Tapi bialah ambo yang mangecek yo, Tuan. Ah, jadi? Ambo ajo. Nak malapeh ragak lo. Baa kalian ko barabik jo mangecek etek tu? Itulah Pandeka. Inilah, Tuan nan tuo. Ambo se nan mangecek, eh. Ah, iyo, iyo. Eh, Tuan. Wah, please, Tuan. Tek. Oh, Tek. Iyo, Tuan. Kamari lah, Tek, dulu. Iyo. Apo itu mah, Tek? Ko kawan kami ado lo manunggu kami duo urang. Ah, iyo. Jadi kami minta tolong bungkuin kopi ko duo bungkuih. Ah, iyo, tunggu sabanta di ambo buekkan. Ah, iyolah. Jadi, Tek. Ah, iyolah, Tuan. Capek, Tek, yo. Di. Ah, Pandeka. Iyo, Tuan. Iko etek tu lah dalam, yo. Ah, kito kabur lai. Cepat, cepat. Samo, Pandeka. Ui. Ah, tu ribut-ribut. Alah, pai urang tadi, indak dibayia kopi ambo. Urang kayo cilako, nyo pai se indak dibayia kopi ambo. Itu nyo mah, Pandeka. Mano, Tuan? Tu yang sadang tagak tu. Oh, indak tonggak tu, Tuan. Yang ma ko? Itu Rajo Babandiang tu, Tuan. Kama mato maliek. Itu yang tagak pakai tungkek tu, ha. Mano, Pandeka? Itu, ah. Oh, kalau baitu malah taturuik, Tuan. Lai jaleh, Pandeka. Baa, Tuan? Rajo Babandiang tu kawan ambo waktu ketek-ketek dulu. Oh, emang sadang itu badannyo, Tuan? Dulu, tapi badannyo gapuak, Pandeka. Tu baa kini yang ketek-ketek tu, Tuan? Cek ambo ciek tandonyo. Apo tu? Iduangnyo tu, ah. Oh. Baa iduang tu? Kalau dicaliak iduangnyo tu, kan lain lo bengkok-bengkok tu. Iyo, Tuan. Ka ateh ka bawah. Apo sababnyo tu, Tuan? Ah, nyo itu mah. Katiko kami ketek dulu, kami pai main cari durian waktu malam hari jo Rajo Bandiang tu. Oh. Jadi, tibo di pangka durian tu, tadanga di durian dek kami sadang babunyi jatuah. Ayo, Tuan, tu. Ambo suruah Rajo Bandiang ko maambiak. Nyo pai? Ha, nyo pai. Katiko nyo sadang sibuk mancari-cari. Iyo. Dak tahu dinyo kiro jatuah durian sakali. Hah? Kanai ampok iduang itu. Oh. Jadi, dek itu patah iduang tu, Tuan? Dek itu bengkoknyo tu. Oh, baitu mangkonyo bengkok iduang. Malah kito turuik, Tuan. Ayo. Mano Tuan nan sadang bajalan? Rajo Babandiang malah kironyo. Lah kian kamari kami dek mancari, di siko malah kito batamu. Kini baitu malah dek Tuan. Danga pitaruah dari denai. Bareh sipuluik dalam kuali, usah dilatak di dalam lalang. Ganjua suruik Tuan kumbali. Kalau indak, nyawa malayang, alah ka tarang tu dek Tuan. Rajo nan panjang janyo denai, usahlah ati takaja bana. Eloklah kito duduak dahulu, ganti marokok agak sabatang. Baa pikiran ati Tuan? Mano Tuanku Rajo Babandiang? Tantang parmintaan dari denai, manga Tuanku tolak mantah-mantah? Malu denai ka urang banyak, malu kama ka den suruakan? Kini baitu malah dek Tuan. Elok sarahkan sabai pado denai. Kalau indak, Tuan ka manyasa kamudian. Alah ka tarang tu dek Tuan. Mandanga kato Tuan tadi, lah den saba ndak tasabakan. Kini baitu malah dek Tuan, langkahi mayik denai dahulu, barunyo dapek sabai nan aluih. Alah ka tarang tu dek Tuan. Pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua digali aia datang. Tuan taragak nak manjua, ambo bapantang pulo indak ka mambali. Araklah malangkah ka Tuan, kami iriang dari siko. Ha, bayalah pandeka. Ha, aman tu, Tuan. Nyak ambo setel dahulu. Ha, tu ah. Dulu lah, si Kambuik. Ambo setel dulu pamanasan jo, Tuan. Oi. Ngilu tulang ambo, Pandeka. Ha? Ai. Babayu tulang Pandeka ko. Indak tulang doh, Pandeka. Apo tu? Iko tarameh, Pandeka. Maliang Tuan dakek lapau tadi, ah. Ai, tumpang lah tu. Indak tulang ambo doh, Pandeka. Jan lamo-lamo. Jadi, Tuan. Buek lai. Agiah, Pandeka. Garobak Sutan Bandaro dibao urang ka kabun salak. Tinggi ngangak pado ngango, ambo tuka kapalo Tuan jo sayak. Wah, kau, Tuan. Agiah, Pandeka. Ha, tu, agiah Pandeka. Kurang aja yo. Agiah Pandeka. Aja. Main-main jo den kiro. Bunuah Pandeka. Ha, tu ah. Hajar Pandeka. Wah. Ha. Bunuah Pandeka. Ah, wah. Pandeka! Woi, Pandeka! Tagak, tagak! Capek, Pandeka! Woi, kurang aja urang ko. Tagak. Pandeka! Manyo, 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 manyo. Duduak, duduak, Pandeka. Manyo. Duduak. Tanang, tanang. Duduak, Pandeka, siko. Tanang siko, Pandeka. Bia ambo salasaikan nan iko. Jadi, majulah, Pandeka. Urek sidulang-dulang, batanak dalam kuali. Iko urek manjadi tulang, iko tulang manjadi basi. Ha, tu ah. Jan baso-baso basi. Balehan tadi. Baleh, Pandeka. Ko diajar namo Pandeka. Ha, tu ah. Agiah. Hop. Agiah basi. Waduh. Wah. Wah, banyak apa ni kah? Oi, cayia awak ni kah? Ada otak je lah. Ah, tatamu kan duo kali ambo dek pendeka. Lai ka salasai kiro-kiro masih? Lagi nah, pegang kalian tu, ha. Ya. Apa? Hai, hai, ya. Baragok nah rajo nan surang ko mah, Tuan. Ko salasai sakali ko. Ha. Ya dah, Tuan. Pandeka! Baa nyo, Pandeka? Onde, lah bakecap lo Pandeka yo. Onde, ma basi wak tu? Tingga di dandang, Pandeka. Onde, ah, tagaklah, Pandeka. Eh, kirang ciek badan, Tuan. Alah. Lah, jan masuak-masuak lai. Ah, kalau baitu, Pandeka, molah kito karoyok nyo kini. Yo. Tanang pulo ambo dinyo tu, ah, Pandeka. Kalian ndak ado ciek alah, gaji lai mintak naiak. Ah, wai. Ha. Iya. Ah, ah, ah. Alah, Pandeka. Alah, Pandeka. Alah, Tuan. Alah. Lah mati, Tuan. Ndak ado lai, Tuan. Ah, itulah. Sabalun tahu urang banyak. Iyo, Tuan. Elok kito tinggaan sajo mayik nangko. Jadi, Tuan. Kito bajalan sajo lai. Ayo. Alah mati Rajo Babandiang mah, dibunuah Rajo Maoyo nan panjang, onde nan panjang. Dipatigokan dek urang pandeka, malawan nan indak maoyo saimbang, onde saimbang. Baraliah kaba, oya jo lain mah, aliah ka diri mah, oi, sabai nan aluih, onde nan aluih. Yo! Ati nan indah, oi, kunjuang tanah lemah, ayah dinanti, oi, di ateh anjuang, onde ateh anjuang. Ado ka diri panyabik rumpuik mah, batamu pai mah, oi, Rajo Babandiang, onde Babandiang. Iya. Tabujua di ladang, oi, pataunan lemah, panyabik cambek mah, oi, oi, beta tajuik siman, bukan lemah, oi, kato-kato, onde kato-kato. Tu. As. Yo. As, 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 yo. Tu. As. As. Tu. Nah. Tuan. Tuan! Dia, Tuan! Tolong sampaian ka Sabai. Innalillahi. Tolong! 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 Urang kampuang! Tolong! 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 Mak! Mak! Numpang tanyo ciek, Mak. Rumah Cik Sabai di mano? Luruih se ka bawah, babelok situ, tanyo urang situ. Yo, Mak, makasih yo, Mak. Ku, numpang tanyo saketek, Ku. A tu? Di ma rumah Cik Sabai? Taruih se jalan ko, luruih, belok kanan. Yo. Lah. Yo. Ah, cubolah. Siang, Ku. Yo. Ngku Maklin. Ah, yo. Numpang tanyo saketek. Ah, apo tu? Di ma rumah Cik Sabai? Rumah Cik Sabai? Yo. Ah, luruih kamari. Yo. Ah, mandaki, belok kanan. Oh, itu rumah. Ah, itu rumah Cik Sabai. Lah. Makasih yo, Mak. Ngku Maklin. Eh, tunggu. Apo? Ulang, apo tu? Ado apo? Rajo Babandiang dibunuah dek Rajo Nan Panjang. Hah? Rajo Babandiang dibunuah dek Rajo Nan Panjang? Yo. Wah, ado itu doh. Bialah, japuiklah Cik Sabai ka rumahnyo. Yo. Bia ambo caliak mayik tu ka situ. Yo. Lah. Yo. Eh, tunggu lu. Awak je lai. Di mano tampeknyo? Itu di sawah nan ketek-ketek. Sawah nan ketek-ketek? Yo. Ah, iyolah, pailah. Bia angku caliak mayik tu situ lah. Yo, yo. Aciak! Aciak! Ah, Cik Sabai! Yo! Aciak denai Sabai nan aluih. Katiko denai sadang nyabik rumpuik, tampaklah urang sadang bacakak. Ruponyo ayah Aciak dipatigokan dek rang pandeka, etan di sawah nan ketek-ketek. Apo? Ondeh buyuang panyabuik rumpuik, cubo ulang sakali lai. Usah diulang duo kali, Ciak. Maramang bulu kuduak dibueknyo, ayah Aciak lah tabujua jadi mayik. Ai, manuruik kato Sabai, masalah juo janyo ayah. Mimpi buruak kato Sabai, elok juo kato ayah. Iko malah nan tajadi. Kini baitu molah dek Aciak, eloklah Aciak pai ka sinan. Denai bajalan kini dulu. Apo sabai? Mandeh kanduang nyo denai. Ayah lah mati dibunuah urang, dipatigokan dek rang pandeka, lawan nan indak saimbangan. Kini baitu molah dek mandeh, barikan karih bakeh denai, karih pusako dari ayah, sabai nak pai manuntuik baleh. Ondeh nak, usahlah anak pandarai bana, antah kok urang pai ka surau, usahlah hati pancameh bana, antah kok urang pai bagurau. Kini hari balai janyo urang, pakannyo rami alang kapalang, antah di sinan ayah anak mambali daun jo timbakau. Usahlah anak pai ka sinan, antu jo setan banyak di jalan, eloklah kito ka ateh anjuang, ganti mangunyah-ngunyah siriah, nak mandeh tolong mambuekkannyo. Sabai tak takuik antu jo setan, lurah lah raso ka sabai turuni, bukik lah raso ka sabai daki, manuntuik baleh ayah kanduang. Diak kanduang mangkuta alam, ayah lah mati dibunuah urang, dipatigokan dek rang pandeka, ayah dibunuah Rajo Nan Panjang. Kini baitu molah dek adiak, marilah kito jalang mayik ayah, sarato manuntuik baleh inyo. Pulang maklum bakeh adiak. Manolah kakak janyo denai, sadangkan mamacik karih sajo, denai tak tahu kak, apo lai ka manikamnyo, pulang maklum bakeh kakak. Sabana panakuik diri waang, elok ganti sajo pakaian waang, ganti sarawa jo sampiang denai, gantikan karajo denai dek waang, batanak jo manggulai, manjapuik aia mangapiang kayu, buliah nak denai pai baparang. Alah ka tarang tu dek waang. Oi kak, bukannyo denai takuik mandi, denai nan takuik basah-basah, mandi ka Lubuak Pariangan. Bukannyo denai takuik mati, denai nan takuik patah-patah, badan nan dalam batunangan. Namun samantang pun baitu kak, marilah kito pai ka sinan, dahulu kakak malah salangkah, denai mairiang dari balakang. Kito bajalan hanyo lai. Ayah! Ayah! Tolong, kek ayah ambo, tolong. Untuak kanduang sabai nan aluih, lah kian kamari denai dek mancari. Di siko malah kito batamu. Molah kito ka rumah gadang. Pulang maalun bagi adiak. Manolah Tuan janyo denai. Lah panek pulo denai mancari. Iyo di siko kito batamu. Pulang maalun bakeh Tuan. Diak kanduang sabai nan aluih. Danga pitaruah dari denai. Ramilah jalan ka Bukik Putiah. Jalannyo urang ka Malako. Kasiah ka adiak indak ka putuih. Ka denai arok salamonyo. Nak duo pantun sairiang, Diak. Danga dek adiak sabuah lai. Ayam kuriak lambaian taduang. Ikua tajelo masuak padi. Ambiak timpuruang bari makan. Dalam daerah tujuah kampuang, adiak surang nan di hati. Nan lain buliah denai haramkan, pulang maalun bakeh adiak. Usah disabik padi saribu, kok disabik lukolah kaki. Denai maliek dalam saribu, Tuan surang nan tampek hati. Namun samantang pun baitu, Tuan nan pandai bamanih muluik, pandai mangguntiang dalam lipatan, pandai manuruak kawan sairiang, sampai tabunuah ayah denai. Bukan denai mambunuah ayah adiak. Ajalnyo tu bana nan lah tibo. Samantang pun ayah adiak alah tiado, denai kan lai panggantinyo. Alah ka tarang tu dek adiak. Adaik di dunia baleh-mambaleh. Utang nyawo bayia jo nyawo. Utang ameh bayia jo ameh. Utang budi bayia jo budi. Alah ka jaleh tu dek Tuan. Bana baitu kato adiak. Namun samantang pun baitu, adiak nan sadang mudoh mata. Urang kiramaik banyak di dunia. Alah ka tarang tu dek adiak. Samantang denai parampuan, samantang denai batulang lamah, denai indak takuik iduik ka mati, sabalun tatuntuik baleh ayah denai. Alah ka jaleh tu dek Tuan. Iyo sabana kareh hati adiak. Sadang ayah adiak nan sati mati juo di tangan nangko. Jikok adiak ingin manuntuik baleh, tarimo malah pakirim nangko. Pandai bana Tuan manembak, luruih bak marantang tali. Lah kanai pulo cincin di jari manih. Cincin sambilan putuih ciek, nan ampek tingga di ateh, nan ampek jatuah ka bawah. Kok putuih jo apo ka denai uleh? Oi Tuan sati janyo urang, kok dibunuah sabai ka mati, Tuan juo nan kahilangan. Usahlah Tuan pambangih bana, elok kito ka rumah gadang, pulang maalun bakeh Tuan. Jikok baitu kato adiak, sanang taraso di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kito bajalan hanyo lai. Wai rajo nan panjang, si Geniang anak rang Padang, babaju kasumbo aluih, jantan nan gendiang di tangah padang. Tahanlah tembak sabai nan aluih. ya, au, ya, ai, ya, ai, ya, au, ya, ai, ya, au. Ai. Ceh. Au. Ai. Ceh. Ai. Ceh. Ai. Iyo, banda urang kami banda, dan banda nak urang anu koto. Kaba urang kami kabakan, kok salah maafkan sajo sanak o. Iyo, nak urang di Kamang Baru, rami dek urang Sungai Tambang. Randai sakitu malah dahulu, talempong mairiang di balakang tuan o. Alun lai, alun ko lai iduik lai doh. Alun lah bunyi lai doh. Dah, action. Up. Yo. Up. Up. Tu. Tu. Eh. Up. Tu. Up. Au. Yo. Up. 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 Tu. Action. Anak gagak tabang di koto ditembak mati. Mati. Action. Anak gagak tabang di koto. Cut, cut. Action. Usah diulang duo kali, Cek. Maramang bulu kuduak dibueknyo. Bulu kuduak siko, ah, goyang tu. Kini baitu molah dek Acek. Action. Kaba lah lamo dimainkan. Adaik lamo pusako tuo. Kok nyo. Jaleh dak, Dang? Itu barunyo alun lai den. Denai banamo Pandeka Tulang Basi. Siang malam, pagi-pagi. Wah, wah, wah. Den kunyah kapalo ang beko. Siap, Pandeka. Tumbuah silang sangketo. Kalian molah ka manolongkannyo. Alah ka tarang tu dek kalian. Jikok baitu kato Tuan, kami lah maklum tantang itu. Iyo bakato urang juo, Tuan. Kok payah. Kini ambo naiakan manjadi 1.500.000 sabulan. Hah? Samo, Pak. Eh, kadai tu, Pandeka. Dek. Wah. Panggialah urang kadai tu, Pandeka. Dek. Oh, Dek. Mano lah, Dek? Apo ni, Tuan, ah? Ado apo, Tuan? Teh lugo, kok tang? Ah, tu teh lugo kok tang tu. Ai. Teh talua tigo. Ah, iyolah, Tuan, ambo ka balakang lah dulu. Awak kecek lu. Kanduang sabai nan alang. Cut. Ya. Action. Adaik dunia. Golak, golak, golak lalu. Golak. Action. Action. Iyo, sabana kareh hati adiak. Ragu-ragu cinta milak. Ragu cinta. Ya, ya ilak mo ni, mapo. Oh, kalua peluru asli, baru ilak. Itu rekam tu je. Action. Cincin sambilan putih. Ulang dari awal. Eh, lanjut, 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 lanjut. Payuang ni lah kamera ko, ah. Kalera baru. Action. Tahanlah tembak, sabai nan alui. Ulang, lek. Jadi kesan Apak bajalan tu masih nampak. Walaupun jalan tatagun. Nyo pindah. Serius, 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 serius. Nampak tu. Tarik cepat lah. Cepat, cepat, cepat. Kamera. Rolling. Action. Action. Tahanlah tembak sabai nan aluih. Posisi Sinta dak model itu tadi doh. Indaknyo kan maumpamakan. Indak, cubo langsung nembak, Sin. Apak mancaliak ka awak. Iyo, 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 iyo. Oke, Sin. Oke. Kamera rolling. Ngecek lah, Mat. Salah tembak. Pas action, baru ngecek. Action. Tahanlah tembak sabai nan aluih. Lai capek tu. Kurang, kurang, siap lai. Ulang. Sakali lai. Sakali lai, Pak. Sakali lai, Pak, untuk maambiak timing yang terbaik. Best of the best tu, Mas. Kamera, rolling, action. Action. Cut. Ulang liak. Oh, talampau kancang nah antaro apak. Ah, iyo, alun di-zoom dulu. Lambek lu zoom. Ah, iyo. Oke. Nyo dramatisirnyo di situ, Pak. Apak mancaliak Sinta, atau ko bacaliak kamari. Tangan. Suaro awak kalua kan? Hah? Suaro awak kalua. Marin. Ah, itu ah. Ah, itu kelengkapannyo. Ah, itu kelengkapan. Lah, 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 lah. Action. Tunggu dulu, nak keluar. Action. Iyo, Tek. Baa ka indak pulo. Raso ditakiak-takiak ati. Eh, Tuan bisa se. Cut! Eh, salah. Apa tadi? Action. Tuan, tengok batu, Tuan. Ah. Wih. Iyo, Mas. Model urang mandoa dalamnyo, Pandeka. Ado urang jadi itu caro lah. Oh. Action. Babunyi, basuaro. Action. Ah! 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 Action. Ya. Ah, jan tagantuang. Langsung sambung. Langsung sambung. Ah! Aduh, Pandeka. Ah! Udah tak dapek tu. Ulang, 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 nampak sakilek. Apa? Engkuang. Jan pernah kasih tu je. Apa aja lah, ngecek sawah. Siap. Lah, kamera. Action. Ya, Pandeka. Lagi, Pandeka. Antu bingung, antu tu. Baa nyo, Basi? Iko, Tuan. Salah langkah, Tuan. Tagaklah, Basi. Mano urang tadi ko? Cut. Inilah pada anggota grup Randai yang sudah kelelahan setelah melaksanakan kegiatan syuting. Seorang aktor pelawak, dan kami telah selesai melaksanakan syuting ini bersama rekan saya yang bernama Pak Dusun. Ayo, kita kembali menuju ke rumah. Anda bisa melihat rumah saya. Ya, beginilah kira-kira jalannya. Ayo, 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 ayo. Akhirnya, syuting kita selesai juga, saudara-saudara. Mudah-mudahan sukses. Ada yang tinggal? Semua. Terompa dek Sepi lang torinyo.